Foto burung itu kayak main Pokemon beneran. Emang gitu kalau di fotografi satwa menurutku ya. Kadang kayak bisa kita hoki, bisa kita apes, kayak gitu. Tapi lama-lama tertarik juga nih gue. Ayo Mas Radit, Ini kita cari gara-gara burung. dia bilang kayak Pokemon sih. Aku mengerti maksud kamu sih. Iya kan? Kita nungguin kalau ada cepet itu kita mengabadikan dia di dalam kamera itu, di foto itu kan. Betul. Kayak kita nangkep kan sebenarnya kan. Betul. Feelingnya kan gitu. Yes. Itu. Yang aku nggak ngerti sama fotografi satwa tuh, aku nggak dapet sidik jari kitanya gitu. Sidik jari. Iya, maksudnya kayak kayak eh, misalnya kayak aku bikin video atau aku bikin film atau kayak malam minggu Miko kebetulan lagi main juga kan, memerankan juga. Terus kayak ada sidik jari kita tuh, ada mukaku, ada dialog yang aku tulis. Kalaupun filmnya dimainkan orang lain, tulisan kita kan suka ada ini khasnya tuh. Apa namanya, dialog-dialog khas yang kita tulis itu bisa